Nɛeddi ma tebɣam, waṭas-agi tlufa, nɛeddi ar wawal abaḥan, ar wawal icebḥen, Dda Lmehdi, Dda Lmehdi, si heureusement tella, tettekkes-aɣ tikwal, nettu tilufa-agi, si 2006 akka i t-id-nniḍ, armi 2016, anda terriḍ akk di tallit-agi, a Dda Lmehdi? Acu tama i k-yewwin? Nxemmem la pause. La pause, meɛna ɣezzifet. Ɣezzifet. Lḥala diɣenna. Non, ula kunwi teddam di liḥala-agi n tmurt. Bien sûr, nekkni on fait partie. Lḥala n tmurt tettuqam fell-aneɣ, txeddem l'impression diɣ fell-aneɣ. Mačči, parce que surtout le texte. Le texte, mačči, yettma mačči ɛeddi kan ad d-teskerseḍ tasfift, neɣ d-tefkeḍ lḥaǧa imeɛnen, d-tefkeḍ lḥaǧa imeɛnen, mačči kan akkagi, c'est une responsabilité aussi. Ma d-tefkeḍ lḥaǧa, ad semḥessen lɛibad, ilaq ad sfaydin, voilà. Exactement, ḥṣiɣ ara ma yi-twufqeḍ, xaṭer ula d Dda Ɛli iɛedda-d yakan deg wannar-agi. Ass n wass-a ula d inaẓuren, am akken i rran aḍar ar deffir, ur nettwali ara ahat inaẓuren-nni zik, ils s'impliquent directement dans la vie quotidienne des citoyens. Ass n wass-a, am akken i terram aḍar ar deffir, teǧǧam annar win iɛedda, iserwet win iɛedda, yekres. Tsemma mačči nekkni i yeǧǧan diɣen, mačči lebɣa. Neɣ d tallit i iḥettmen fell-awen. Xaṭer nekkni diɣen, meḥsub, yella wayen, xaṭer tura afennan ad iruḥ ma yessekles tasfift, par exemple, deg studio, ben, ad tt-yawi l'éditeur. Donc, les éditeurs, yettma sbranchen iman-nsen ar wayen nniḍen, ar ṭṭbeɛ nniḍen. Donc, que normalement, kul lḥaǧa di lḥeqq-is, kul lḥaǧa di ad tawi lḥeqq-is, mačči d ccḍeḥ kan, mačči d texte kan. Ilaq ad ilin i sin, mi kul yiwen ad iddu d ubrid-is, ur tettbariḍ ara abrid, par exemple, la chanson à texte, la chanson à texte, dayen, wihin, acu dayen? Amek dayen akkagi? Mačči dayen, c'est toujours la chanson à texte, d nettat i yettrebbin. Xaṭer ma tenniḍ-d dayen, ẓẓuɣer-itt ar wasif axir, c'est bon. D'abord ferḥeɣ xaṭer azal n 15 n sna i ur mlaleɣ ara Lmehdi, nemyussan azal n 25 sna-agi-ni. Ferḥeɣ imi t-id-ufiɣ d'abord iṣeḥḥa. Bɣiɣ ad d-iniɣ sin imeslayen ɣef Mehdi Mazeɣran. Lmehdi d'abord d yiwen unaẓur i qlilit wigad ixeddmen tamedyazt taqbaylit s telqayt. D yiwen inaẓuren qui a résisté azal n 30 sna-agi-ni, rrebrab, lqella, taswiɛt i yella yidles ass-agi-ni, taswiɛt i tella tẓuri, Lmehdi mazal yettproduit, ɣas ur d-yessufeɣ ara, yella deg unnar, ɣas ur d, depuis 2006, oui, 2006, mi yettwaliɣ, ixeddem timeɣriwin, ixeddem les spectacles, il anime la société. Lmehdi, ma d-nehder fell-as, ma d-nehder cwiṭ n umɣar, alors qu'il est encore jeune, tuɣac-is rebbat des générations. Ay ul yecban aẓeṭṭa, mliyan s ara ɛeddiɣ abrid, tuɣac yezzuzen akk tamedyazt, d afennan, yeqqim, il tient encore la route, il a résisté. D'abord, il n'a pas accepté la médiocrité. Ur yeɣli ara di la chansonnette, ur yeɣli ara di le jeu des institutions i iḥemmlen ad sqedcen yiwen, yeqqim s nnif-is, yeqqim deg ubrid-is. Lmehdi d yiwen ujgu n ccna n teqbaylit, ihi idles aqbayli mazal ad d-yemmekti, mazal ad iɛawed ad d-idikubri men ddara ujdid d acu i d l'œuvre n Mehdi Mazeɣran. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Ali Ǧudi. Ahat a Dda Lmehdi, uqbel ad nuɣal i wakken ad nehder ɣef le CD aneggaru i d-tessufɣeḍ ussan-agi kan iɛeddan, ay afennan, ahat peut-être les jeunes générations n wass-agi, aṭas ur nessin ara Lmehdi, attan tgiṭart, atan wannar ɣur-k, afus i Dda Lmehdi, ad nesteɛfut s yiwet gar tezlatin n Mehdi Mazeɣran, ahat akka i t-id-nniɣ, wid ur t-nessin ara, ad nuɣal ar deqqal ɣer-wen. Mliyan s ara ɛeddiɣ, abrid i d-wwiɣ iḍul. Mliyan s ara ɛeddiɣ, abrid i d-wwiɣ iḍul. Akka i yura deg yixef-iw, la leḥḥuɣ am umehbul. Tezga-d nebɛid tafat-iw, zzher-iw la tt-ittmuqul. Tezga-d nebɛid tafat-iw, zzher-iw la tt-ittmuqul. zzher-iw d arfiq yesserwa-yi tilufa. Sɛiɣ zzher-iw d arfiq yesserwa-yi tilufa. Anda yeqqim mačči d amḍiq leɛmer sellint tewwura. Anda yeqqim mačči d amḍiq leɛmer sellint tewwura. Ur yettɣim ur yettsewwiq, ur ixeddem ur yestufa. Ma bɣiɣ ad zhuɣ yettxiq, ma fudeɣ yesluɣ tamda. Mel-iyi ansi ara ɛeddiɣ, abrid i d-wwiɣ iḍul. Akka i yura deg yixef-iw, la leḥḥuɣ am umehbul. Tezga-d nebɛid tafat-iw, zzher-iw la tt-ittmuqul. Tezga-d nebɛid tafat-iw, zzher-iw la tt-ittmuqul. Ma ttruɣ yugi ad iyi-iɛiwen, ur tɣaḍeɣ ur as-d-ḥṣil. Ma ttruɣ yugi ad iyi-iɛiwen, ur tɣaḍeɣ ur as-d-ḥṣil. Muḥal yeḍfer wi t-yifen, win ixuṣṣen iɣer i yettmil. Muḥal yeḍfer wi t-yifen, win ixuṣṣen iɣer i yettmil. Ma nhiɣ-t abrid mertayen, sellaw am yixef umendil. Akken i s-xedmeɣ mačči akken, netta ayen i ifut qlil. Mel-iyi ansi ara ɛeddiɣ, abrid i d-wwiɣ iḍul. Akka i yura deg yixef-iw, la leḥḥuɣ am umehbul. Tezga-d nebɛid tafat-iw, zzher-iw la tt-ittmuqul. Tezga-d nebɛid tafat-iw, zzher-iw la tt-ittmuqul. Nekk ur t-fhimeɣ d acu-t, d ameɛwaju neɣ d uṣwib. Nekk ur t-fhimeɣ d acu-t, d ameɛwaju neɣ d uṣwib. Ayen lɛali dayem ittu-t, f ayen n diri d urɣib. Ayen lɛali dayem ittu-t, f ayen n diri d urɣib. Ul-is tezzi-yas tagut, rɛud fell-as yesrebrib. Fehmeɣ-t iḥekkem-is lmut, f arfiq-is mi yeskiddib. Ul-is tezzi-yas tagut, rɛud fell-as yesrebrib. Fehmeɣ-t iḥekkem-is lmut, f arfiq-is mi yeskiddib. Mel-iyi ansi ara ɛeddiɣ, abrid i d-wwiɣ iḍul. Akka i yura deg yixef-iw, la leḥḥuɣ am umehbul. Tezga-d nebɛid tafat-iw, zzher-iw la tt-ittmuqul. Tezga-d nebɛid tafat-iw, zzher-iw la tt-ittmuqul. Tezga-d nebɛid tafat-iw, zzher-iw la tt-ittmuqul. Bravo, tanemmirt d tameqqrant i Dda Lmehdi Mezɣan ɣef tezlit-agi ibaḥen ayen din. Mel-iyi ansi ara ɛeddi, ansi ara nɛeddi a Dda Lmehdi? Neɣ mazal ur d-tufiḍ ara abrid-nni ar tura? Ad nɛeddi deg ubrid n talwit, ncallah. Deg ubrid n talwit, ulac d acu i tt-yecban. Ɣas a Dda Muḥ, yiwen wawal ɣef tezlit-agi, ẓriɣ awal-agi tezzuzen-ik. Oui, enfin, il y a trois choses. Aẓid, la voix, rruḥ. C'est-à-dire la mélodie, le texte qui est très accessible, mais en même temps un très beau texte, et puis l'âme, l'âme de la chanson. C'est ça qui est important. Yefka-yas rruḥ i tezlit, ad k-yeǧǧen, ad k-yawi, ad k-izizen. C'est une chanson très imagée. C'est retour aux sources, au fait, il nous fait rappeler certaines choses. C'est trop beau. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Muḥend Amalul. Mazal akid nniɣ tazgit n tizi n wass-a, ilaq ad rreɣ tajmilt i urfiq-iw Mexluf Gwatu. Voilà, Mexluf n Yililiten ma tebɣam dɣa, nesɛeddi azul srid i yimezdaɣ n Yililiten, Iferḥunen, Ɛin Lḥemmam, wid Leqbayel d Imaziɣen i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Mexluf i ɣ-d-iwwin Dda Lmehdi, ass-agi i d-yuɣal nniɣ-d s uḍebsi d amaynut, afennan, i wacu afennan a Dda Lmehdi? Oh, akka, afennan, c'est, ilaq ad necnu fell-as, ha? Ad necnu fell-as, mačči kan d leḥwayeǧ, d acekkarat i d-ncekkar, neɣ, mi ilaq ad necnu d lḥala ufennan amek i tella dans la société, d acu i yesselmad, d acu, voilà, xtareɣ l'album-agi, semmaɣ-as Afennan, parce que c'est une chanson. Ihder deg-s, ahat tuɣaleḍ ar tudert ufennan, neɣ ar iɣeblan i yettidir, neɣ liḥal ufennan ass n wass-a? Meḥsub, même ma tmeqqreḍ afennan, ur yesɛi ara le statut. D'abord. Yesɛi ara le statut, donc vis-à-vis de l'État, ur fkin ara lḥeqq i ufennan, ur fkin ara azal-is. Donc, ukud nettat i d tamezwara, xaṭer le public yefka azal i ufennan. Le public yettaɣ-d les CD, yesmeḥsis i la chanson, yefka-d lwajeb-is, le public. Mais d acu d-nefka ara lwajeb-nsen, d imḍebbren-agi, yettma la culture-agi. Ayen yeɛnan akk ccna, ayen yeɛnan akk, yeɛni lfen en général. Ad uɣaleɣ ɣer l'album-inek amaynut, Lfani, afennan, Ḥsen d Lḥusin, Aɛebbuḍ di Rrif, Taqsiṭ-iw, Am Sselṭan. Am Sselṭan. Am Sselṭan-agi, yella yakan le générique, waqila. Le générique, après ɛawdeɣ-as l'enregistrement, ɛawdeɣ-as lxedma. Ɛawdeɣ-as lxedma, bon. I tezlatin nniḍen, d acu ahat nezmer ad naf deg-s? Le social kan. Le social, yesma Aɛebbuḍ, c'est akka, le social, tamɛict, consommation, lekwaɣeḍ, la paperasse akk la bureaucratie, daxel. Yettma meḥsub les problèmes, neɣ uguren deg ugdud en général. Ḥsen d Lḥusin. Am Sselṭan-agi, bon, c'est le feuilleton-nni Am Sselṭan, donc wagi iban, donc. Le CD a Dda Lmehdi, mačči aṭas ayagi i d-iffeɣ, yelḥa. La semaine passée i d-iffeɣ, ssebt-nni iɛeddan. Ay yeḍra, yelḥa, ça va, la, ça va. Ça va? Ouais. Ça va. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Lmehdi Mizɣan, nniɣ-d d inebgi n lḥerma n tedwilt n wass-a.